Sõbrad, 3 aastat tagasi võitsime me rändega vastu otsuse minna reisima ja seda YouTube'is kajastada. Tšau sõbrad! Tšau sõbrad! Tšau sõbrad! Kas saaks juba tööle minna? Tšau sõbrad! Aga näeme! Meid tegelikult selle kõige juures eristab ongi see, et me tegime seda oma lapsega koos. See on lihtsalt nii äge. Kaugikul on ainult koht, kus sa selitama kogeda. Kui sa just. Kuidas ma teadsin selle lause täpselt niimoodi lõpetada? Meie uusim seiklus on meid viinud konteiner kodusse, mida me juba viimased 3 kuud usinasti oleme ehitanud. Paljud on imestanud, miks Aleksandril on vaja nii suurt tuba ja miks me just ennast paneme elutoa diivanile. Aga kui te vaid teaksite, kus ta on meiega kaasas käinud ja kus kohas maganud. Me just omavahel naljatades arutasime, et me oleme viimase 3 aasta jooksul maganud 52 erinevas voodis. Oleme leidnud ideaalse asukoha Otepääl, taustaks Lõuna-Eesti kuppelmaastik ja mis põhiline, oma tiik kuusab saunast hüpata. Ja kui mõni remonditöö vajab tegemist, siis antke teada, sest selle pundiga paneme me ükskõik kelle maja püsti. Kolmapäeval selgub, kas meie unistus saab teoks. Aita meid sellel teekonnal, jagades seda videot oma sõpradega, sest just sinu hääl otsustab, kas me saame Aleksandrile võita tema toa. Ja seda juba sel kolmapäeval 19.30 TV3-s. Aitäh! Teeme pai, kille muust ujusai.